Xyoo no na, 2024 na, lub cuaj hli ntuj na, peb tuaj mus yos ua si. Xyoo no peb sawv daws hloov tsheb na, tsis caij side by side lawm, peb hloov los lub rau thob log no na. Xyoo no yog ib xyoo zoo heev rau peb sawv daws na xyoo no. Tiam khi zoo kawg lawm tiam sis tej cab tuaj thob log plam tas no li na. Lub no yog kuv lub kiag ntag na. Yuav coj nej sawv daws pais saib pem no na. Qhib tshiab tshiab na, lub nyuam qhuav thaij tag thiab lub no qhib tshiab tshiab na. Thawj zaug qhib na. No yog Paj Cai thiab Dab Vam Kos nkawd na. Qhov pog tas ntawd yog kuv tij laug wb ob leeg khub. Ces lub no thiab qhib tshiab tshiab thiab. Ntawm no yog npawg Pov thiab kwv Thoj Dawb nkawd na. Tshiab tshiab xwb na. Rau lub pem no ces yog ob lub qub zog lawm na. Lub pem no ces yog txiv ntxawm Neej Thoob thiab kwv Kuam nkawd. Thaij nej sawv daws tau saib. Tsis paub na. Cas xyoo no rov qab mus yos los? Yos qhov twg? Rov qab tuaj mus yos tiag. Yos chicken na, peb qhab nab Acambro. Peb tuaj mus yos chicken na, cia saib uas hnub no mas thib xya tag kis 200 nte na, pais saib puas lucky na. Raws li season ib kuv tuaj mus saib mas uas cov muaj kuj nqes kawg os. Cov muaj nqes kawg na, tsaus dej plig plog xwb, tab sis cia season ob no peb tuaj mus saib zoo cas. Kuj yog ib xyoo zoo na, xyoo no mas tsis los nag na, raws li saib hauv yog tias lawv cov nab phas yas kos nas kam ntawd yog tsis dag mas tej zaum xyoo no tsis los nag na. Ntshe tsam lawv dag xwb, yog raws li saib hauv xwb mas huab cua zoo heev na. Tej zaum peb yuav muaj sij hawm yeej na. Cia mus na, peb mus seb zoo li cas na. Thaij yuav tshiab nej saib no tias peb tuaj mus npaum li no na. Khaws cia tau saib na. Ntxov ntxov ces no no sawv daws tsis tau hnav khaub ncaws ces ua dog dig xwb na. Pab pawg ntseeg. Txias kawg. Yog nej yuav pw ces pw no xwb. Koj mus txog tod haj yam tsis zoo pw, tod tsis muaj chaw pw. Koj xav pw tsis zog. Thoj tuav los tsis dab txog. Tam sim no peb los sim hoob nab na. Nroj tsuag zoo li no mas cia siab heev li ko. Tej tsiaj yam li tsis nyob siab tsis muaj zaub lawm. Cia siab tiag na. Pab Meskas no yog pab nyob qhov no na, pab no na. Yog yuav tsum tau txhaij tus nraug ntoo iav. Tus no twb qhaj tau 10 xyoo mas rov qab tuaj. Peb tuaj yog nraum li no lub tsheb thiab nraum li no lub ATV. Qhov pab Meskas nyob ntawm no los kuj tuaj no thiab na. Thaij nej saib. Ob lub no thiab txawv zog xwb na. Saib tej roob hav ces liab ploog daj rhuv li no xwb na sawv daws na. Zoo li no, peb yuav rov qab siv kev mus na. Siv kev mus ib pliag rau mas thaij dua. Los txog ib nrab ke los so no. Me ntsis na. Los so. Los so me ntsis. Qhov es peb pheej tsis nyob pob tw, qhov nyob pob tw es pheej tsis nyob ces twb yog ncho pa dhau. Sawv daws so, so no tsheb tsheb me ntsis peb mam mus na. Ub, qhov ze pab tsis ze lauj. So yuav tab ciaj tsis. Yog twg? Koj tsis tau ntsa. Tsis ntsa rau no na. Ntsia. Ntsa. Tsis tau ntsa xais. Hais li ntawd koj mas koj tsis nkag siab ntsa. Tsis kiv li. Sawv los nyob no. Lub 9 hlis ntuj vas thib 8 na, yog 2024, peb tuaj tua muj rau Tsis Tseem na, peb cov txiv tub peb tuaj tua muj Tsis Tseem. Ces hnub no thaum 8 moos 30 ces los tus no na, kuv yog tus tua na. Los tus no ces kuv tua tau tus no, tus no yog 55 inch na, thaj tsam 55 inch na. Ho tus muj mas loj txaus nkaus li na, tus ti nkaus pob ntseg na. Yog tus twg pom los nrog peb zoo siab na, cov kwv tij na. Tus muj no yog 3.3 nplaus thais na, nws yog 55 inch na, loj tiag tiag na, tsis yog me na. Caj dab ntug ti nkaus pob ntseg na. Ua li kuv hais ntawd, nej cov nyob nej tsis tuaj los peb tua tau lawm. Muaj dab tsi peb los txog peb mam hu nej tuaj peb sawv daws sib ntsauv na. Zoo siab cov phooj ywg na. Kuv pom pem tiaj kiag, kuv tos tos los txog kiag no kuv mam tua. Wb twb diaj tsis ua zog es. Mus lawm no koj tsis me a. Plis zog tab sis koj xav kom sawv sawv ub no yuav ua thauj lwm na. No yuav kuam na. Tus muaj no peb ob lub tsheb. Tus muaj peb ob peb leeg no yuav npawg na. Kuam thiab txiv ntxawm Meej Thoob thiab. Tus no yog tus npuj na, tus txiv ntxawm tua na. Loj kawg. Puas zoo siab thiab zoo no? Ua tshaj plaws yawg. Ib hlo na. Tag kis no hnov plaub phom nrov neb ces twb xav tias cov yawg no laj los ntshe wb kho siab lauj no. Tiam sis mas kuj lav kis thiab. Tau no laj lawm. Kuj hais tias nws xav nrog peb nyob tom ub rau qhov laj laj tiv xo no thiab xo no yuav los na ces nws los wb muaj coj nrog peb nyob nram uas Anchorage lawm na. Zoo siab kawg. Qhov uas kuj muaj txoj hmoo thiab na ces aib no kuj los thiab kuj tsis xiam thiab na, zoo siab na. No yog peb tau lawm los tus twg ho muaj siab tiag los ho tuaj na, tseem tshuav sij hawm na, hnub no nyuam qhuav qhib xwb na, ob pw nres xwb na. Tau kiag mas na. cia los. Tab tom ua hauj lwm na. Sai kawg li ko. Ub, haiv kawg. Hnub no peb tuaj ua yooj yim kawg, peb muaj khoom txhij kawg. Yeej muaj txhua xyoo tab sis mas tsuas tsis laib xwb. Thawj phom txiv ntxawm. Tsis tau hais tsis paub li, siab ntsws. Tsis txog. Qhov no ua hauj lwm ntxawm kawg na, twb yuav tag thiab na. Tiav hlo peb tau ob lub tsheb lawm. Kuv plab tseem yaim zais thiab ntshe kuv tseem muab phau zog thiab kab. Saib na, peb teev tas lawm, peb plaub leeg peb keej kawg lawm. Quav. Tau ob lub dab tsheb lawm, lub kub no haib kawg nkaus na. Ib tsheb, ob no pais lawm. Nqaij tsis thaij. Saib na, peb los txog no peb nqaij qha no. Tus pem no tus yuav tsam kas no na. Twb tua tau mus los yus tseem laib los tseev tib si thiab. Cov me tub me nyuam tsis hlub kiag. Peb los pw thaj tsam no na. Peb mus koj maj mam ua na. Nyuam qhuav wb yuav pais. Peb los sib ntsib ntawm kev tshuam no na. Peb los txog ua ntej lawm, ces peb los nyob ntawm qhov chaw no tau lawm na. Lawv los ces peb mam los sib ntsib no. Tsheb nrov pem los lawm. Cas ces nrov nrov. Tsis yog pem yuam kev thiab cas ne. Ib ntawm cov xa hav fab. Xov tsheb ntoo. Nej tus loj luaj li. Xyoo no tus no na, plaub hle tsis tau tag. Plaub hle tsis tau tag. Haib tiag tiag. Xyoo no tsis xiam lawm, xyoo no. Haib na, xyoo no peb pab tau kiag hauj lwm lawm na. Pab no yog pab mus qhib nws na, pab no. Haib tiag tiag. Thaum kom npawg Pov, tub Pov los hu nej na. Ob ntawd pem deb ntawd. Tub li koj txoj me ntsaws ne. Nyob tob tob, mus txog pem txog parking tsheb mas ntsuab. Koj tso phom paub a. Tshuav kiag li no ntxiv, ib xib, ib xib. Xyoo no cia siab thiab tau ib tug no coj mus ua tshuaj lawm zoo siab na. Sawv daws na, no tsis dog dig na. Peb lub Canon na qhib tshiab tshiab xyoo no. Ob lub no tsis tau hauj lwm, ob no ev khoom xwb. Ob lub no tau hauj lwm, lub no nqa kiag na. Ob yawg no pais yuam kev. Los txog qhov no ob yawg yuam kev. Haib tshaj, haib tshaj. Haib tshaj ne. Koj twb nqa koj qhov cub los. Tsis nyob, tshuav koj cov niag propane. Thaij me ntsis nej saib. Peb mus lawm sawv daws. Sawv kev mus lawm. Pais ntxov thiab tau haus npias ne. Ua tag hmo thiab tau haus npias mas. Pais. Sawv daws laib nqaij mus lawm.